Adik-adik lôn banmandum, peugah lé Rasulullah, alèh ka pernah lôn peugah lam ceuramah awai nyang ka tuwoe lôn. Peugah lé Rasulullah, "Idza aradallahu bi 'abdin khairan faqqihhu fid din." Apabila Allah neukeuheundaki sidroe hamba neuh lam keubaikan, nyang peutama, faqqihhu fid din. Nyan keu ureuëng nyan neubi lé Allah untuk meumahami agama. Nyoe keu geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyang na aneuk-aneuk geutanyoe, ha? Nyang ka tamat SD, ka tamat SMP, meunyoe ilakée jak beuet aneuk droeneuh, nyan aneuk keuneuk meutuwah. Nyan ka rhoh lam hadis nyoe. Sebab hana mungkin orang bisa memahami agama tanpa belajar. Tidak bisa belajar di nyoe inoe. "Man la syaikha lah, fasyaitanu syaikhuh." Siapa yang tidak punya guru, syaitanlah gurunya. Maka tidak heran pakon uroe nyoe aneuk manyak meutiek-tiek pusat. Daweuet gohlom tho, la tani teupeu, berani dia mengkritik ulama. Karena gurunya syaitan. Tapi kalau gurunya bukan syaitan, gurunya bersanad, sehingga sanad ilmu sampai kepada Rasulullah, tidak akan berani. Nah, jadi alangkah bahagia seorang kepala keluarga, bahagia that droen sidroe ayah, bahagia that droen sidroe aneuk, sidroe mak, apabila aneuk droen jak beuet, nyan ka rhoh nyang peutama, faqqihhu fid din. Allah neubi ureuëng nyan bisa memahami agama. Maka adik-adik lôn, bék teubiet lé lam dayah. Nyang inong-inong lagée nyan cit. Bahagia droeneuh. Tidak mungkin seorang wanita itu menjadi wanita salihah kalau dia tidak dibekali dengan ilmu agama. Nyang kon saleh, teupat-teupat kon teunginggi. Hana geurajah sawan jameun, tapike saleh tanyoe. Padahai hana geurajah sawan. Ha, itu yang pertama. Yang kedua, "Wa zahhadahu fid dunya." Ya. Allah menjadikan orang ini tidak terikat hatinya dengan kekayaan dunia, dengan dunia. Ureuëng neukeuheundaki lé Allah gét nyang peutama, nyoe malée boh harusna, tidak boleh salah satu. Ketiga-tiganya harus ada. Faqqihhu fid din. Wa zahhadahu fid dunya. Zahhadahu fid dunya kiban? Bukan dia orang miskin, bukan gasien. Harta melimpah tapi tidak mengikat hati gobnyan ngon harta. Harta nyan gobnyan saban lagée ôn pisang, lagée ôn geupula bak jambée, rhot ôn jambée. Hana pikeran keu duroh ôn jambée. Na geupula bak jambée, na geupula bak mancang. Rhot ôn mancang nyan, hana masalah bak gobnyan. Hana meutingat geuh. Jadi, jangan salah memahami zuhud. Ada orang yang memahami zuhud, orang yang tidak ada harta, nyang kon. Kon. Kon meunan zuhud. Ureuëng na harta, tapi gobnyan hana meuikat até ngon harta. Mita harta sebanyak mungkin, tapi hana meuikat. Kon ngon gara-gara harta nyan, dum na lah kaya geutanyoe. Lôn rasa tidak ada yang sekaya Abdurrahman bin Auf. Beu aléh 700 boh unta, aléh 70 boh unta. Nyang angkot, nyang ba aneuk gunci gudang rumoh, gudang keu rumoh, gudang peue, teumpat peunyimpanan barang dagangan gobnyan. Nyoe kon 70, 700. Pat nyang ka kaya that geutanyoe inoe? Tapi Abdurrahman juga masuk syurga juga. Sahabat Rasulullah. Abdurrahman tidak pernah terikat hati gobnyan ngon harta. Pernah. Saboh uroe Abdurrahman bin Auf teulat geuseumayang, hana meurumpok, ka hana geuseurumpok berjamaah. Tidak ada takbiratul ihram gobnyan, hana meuiring ngon takbiratul ihram imum Rasulullah. Neupeugah rugoe that droeneuh Abdurrahman bin Auf uroe nyoe. Rugoe that. Meunyoe lôn tôb rugoe nyan ngon lôn meuseudeukah, harta lôn nyang keuntungan uroe nyoe ék teutôb, ya Rasul, han. Han. Meunyoe lôn meuseudeukah, ubena harta lôn banmandum ék teutôb, ya Rasulullah, han. Peugah Rasulullah, takbiratul ihram meuiréng-iréng ngon takbiratul ihram imum leubeh rayeuk daripada dunia, wa ma fihima, dan peue nyang teukandong dalam dunia. Dari dunia dan langét. Nyan potret sahabat Rasulullah yang tidak pernah punya kaya harta yang melimpah, tapi hana meuikat até ngon harta. Meunyoe geutanyoe na neubri keukayaan lé Allah, kana lagée nyan? Ka taikot beuet? Ka teuikat até geutanyoe ngon majeulis taklim? Tajak u Jakarta, tajak u Medan, tajak barangkaho jeuet, tapi malam peue meuseu tanyoe beuet teuingat tawoe. Ha, nyan berarti kana dua boh geutanyoe, faqihu fiddin. Meunurot geutanyoe ka teulat. Tapi nyang jeulaih geutanyoe tadeungoe surah, tadeungoe, tadeungoe, tadeungoe. Tinggai muphom agama geutanyoe. Ha, nyan nyang keudua. Nyang keulhée, ya, wa bassarahu bi uyubi nafsih. Allah neubri kepada ureuëng nyoe selalu melihat kepada aib yang ada pada dirinya. Hana geujak lho aib gob nyan. Kekurangan gob, kesalahan gob, cupa gob basa Aceh, ndak ada urusan dia. Nyang urusan ngon aib droe. Tutup terhadap kekurangan-kekurangan gob bak nyan. Nyoe nyang le geutanyoe kan tutup kekurangan droe teuh. Nyang deuh kekurangan gob. Nyan lhée boh nyan kana neubri lé Allah keupada geutanyoe, berarti geutanyoe ka rhoh lam hamba nyang Allah neuiradah hamba nyan dalam kebaikan. Mudah-mudahan seluruh santriwan dan santriwati juga majelis taklim nyang beuet bak Abon beulagée nyoe harapan. Meudoa keu lôn pih beulagée nyan cit. Sabab nyoe gohlom teuntée geutanyoe nyoe. Ha? Meunoe geupeugah ureuëng tuha. Ka malem, ka maksiet. Ka kaya, ka kriet. Watée ka kaya, ka kriet. Watée ka malem, ka maksiet. Nyoe tanda-tanda makhluk nyang jiôh deungon Allah. Naudzubillah. Keupeue malem that geutanyoe jiôh ngon Allah? Leubeh gét geutanyoe dikategorikan ureuëng nyang tem jak beuet-beuet mantong, jeuet tamai keudroe teuh, tapi geutanyoe dekat dengan Allah. Ketimbang menjadi seorang muallim, seorang pengajar, ilmunya luar biasa, tapi dia jauh dengan Allah. Ya. Nyan peue kupi? Bèk, lôn bèk saka. Nyan tadi yue boleh saka. Payah lôn jieb nyoe lé, meuri nyoe, ulèe lôn. Hana keunong memang uroe nyoe. Bismillah. Bismillah. Nyang meuri meukuprak lah ulèe lé. Ka. Jadi nyan kepada adik-adik, kepada santri-santri banmandum, harapan lôn droeneuh bèk plueng lam dayah. Geutanyoe nyang kana aneuk, bèk rugoe jak beuet droe, aneuk hana jok lam beuet. Dan nyan kon hanya geutanyoe biasa, ladôm cit teungku rayeuk-rayeuk dum. Malem geukeudeh, dayah-dayah keunan, droe hana, ai kan geupeubeuet gob aneuk droe hana gak jok lam dayah, nyan bagian teulah jak beuet cit. Kana aneuk, meusaboh aneuk geuh hana lam dayah. Wallahu yad'u ila daris salam. Darussalam Banda Aceh meumandum. Meunan kira-kira. Gobnyan teungku. Tapi aneuk hana jeuet keu teungku. Nyan bagian teulah jak beuet droe. Teulah jak beuet. Kaseb lôn rasa nyan bèk jak beuet kah. Tak boleh. Geutanyoe pih tahadiri majelis taklim, aneuk miet taba aju keunoe bak phon. Eh? Taba aju. Ya, na keumampuan brat, jak beujeuet. Nyang jeulaih aneuk miet bèk peumanja.